isn't always the noisy things that's great things. No, siempre son las cosas ruidosas las que son grandes. It's not the noisy things. A wagon can go out in the field. When it's unloaded, it'll bump and rattle and make a lot of noise. Can come right back over them same bumps loaded with good things and won't even make a squeak. Why, it's loaded. No, son las cosas ruidosas. Una carreta puede salir al campo. Cuando está vacía, saltará y sonará, haciendo mucho ruido. Puede volver a pasar por los mismos baches, cargada con cosas buenas, y ni siquiera un chirrido. ¿Por qué? Está cargada.